Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bóin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 3 tarík August 2024. Ziín Rohingyar átiyar dóijje de faáthi ókkolor dá ziín Mog bagi ókkol asé, itarar dormiyani mare mukabela óiye de híinor babote dá Mog bagiye Rohingya ókkolor fara ókkolot bom ókkol maijje de híinor babote, ar mosjidot bom maijje de híinor babote, ar ze niki ehón Mog bagiye Rohingya koumore Arkanottún sáf goríbolla kucíc gorédde híinor dá, ar kessú endilla Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol ICC kuthor mare Rohingyar babote mocora goijjé de ar Bangladecór hókumotor kélaf ICC mare bisar diyé de híinor babote aró héndilla oinno information ókkol loiyóre onorar muúntu házir ói giyé. Foila sátor mare ze niki Rohingya koumolla buli hoiyóre nizor jan kurban goríbolla ziín Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA buli hoi asé, itara etodin nizam mari accíl, yiántu Mog bagir kélaf operation ókkol cúru gorí diyé, 30 tarík lotiyóre tarár torfóttun ham cúru goijjé de héçe, yar age ziín goijjé híin onoráre hoiyé, hailla ziyán niki Mongdur Nakaka Thum asé, 3 lombor Nakaka ziyán niki accíl, yiánoré Mog bagiye militarittún kobza gorí félail. Ar híanor mare 10-20 zon foijjonto toitta Mog bagi ókkol fara hísabe accíl de híanoré, ze niki ARSAr membor ókkol asé, itara sairó dhákottú ki dóriyóre mari 20 zon foijjonto Mog bagir membor accíl de híinoré jahannamor mare foóñsai diyé de yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar ódode ziyán niki Mongdur uttore Hátifarar gáñthi ziyán niki military kaunsilottún Mog bagiye lofélaiyóre híanor mare Mog bagir bes hísabe banaiyóre raikíl. Ar híanottún Rohingya ókkolore zai zaiyóre becá bicí zulum ottasari ókkol gorér, ar Rohingyar de niki guru sóol ókkol asé, híin ate hañsé zaile becá bicí Rohingya koumore zulum gorí dóri dóri lizagói, ar endilla de tommare tará zulum barái félaiye. ARSAr torfóttun endilla information loiyóre Hátifarar gáñthi yíanoré giddi endilla sairó dhákottún hámla gorónor zoriya 20 zon foijjonto ziín Mog bagir membor ókkol accíl híin endilla mori giyégói, ar kessú dáiyegói hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ódode Mongdur uttore ziyán niki Boli Bazar asé, Boli Bazaror dháke ziyán niki Kitarbil buli hoiyóre asé, yiánor hoborostánor mosjidor dhákottún híkka goríyoré ziín Mog bagi ókkol asé, hítara Mongdur uzu aibólla endilla aiyédde héçe 35 zon foijjonto Mogor faáthir endilla dhaáire ARSAr torfóttun giddi dóriyóre endilla mari duniyattún hótom gorí félaiyé de yiánoré yó zana giyé. Ar ziín Mog bagi asé, hítara fara mare zetto zaga ókkol loiyé, ARSA ye murar bútore loiyé, tará informer ókkole endilla zaga zaga sai saiyóre, kaba loi táikke Mog bagire sai saiyóre, endilla jahannamor mare foóñsai der, ar nizor maa bóinaindor uore ziín niki zulum ottasari ókkol Mog bagiye goijjé, iínor bodola hámaka loibo buli hoiyóre yó hoór. Ar héndilla tará ziín niki nizor koumor uore óiye de zulum híinor bodola loibolla ar nizor hókolla buli larái gorédde yíanolla buliyóre, hás goríyoré tarálla buliyóre dua dorhás goijjé de yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla Mongdu thoónor bútore yó ziín niki ARSAr membor ókkol asé, hítarar loi yó ziín Mog bagi ókkol asé, itarar dormiyani mare becá bicí mukabela ókkol óiye de héçe Mog bagi ókkol becá bicí moijjé hoódde yiánoré yó Mongduttún kessú Rohingya ókkole DBR or mare hóbor zanaiyé. Ar héndilla ziín niki Ruáingga ókkol toónor mazé hás goríyoré goto hailla dinor duijja cúkkuare jumár nomás foribólla buliyóre Ruáingga beggílin endilla mosjidor mazé zaiyóre nomás foribói, tará endilla toiyari no tákibo héen hoiyóre Mok bagi ziín niki asé hítara moka saiyóre endilla Ruáinggar fara ókkolor mosjid ókkolor mazé yó hámla ókkol goijjé. Ar híyar agottún ódode ziyán niki Mongdur elombo yekko asé yíanor mazé goto hailla din Mok bagi ókkol asé hítara drone loiyóre duwá foijjonto bom zibá niki Nasir buli hoiyóre asé íbar góror mazé félaiyé, félanor zoriya ekzon morotfua, duwá maiyafua, kulahale tinzon beca beci zohóm háiye dé yíanor yó zana giyé. Ar Nasir hoóde híbar góror mazé Jun macór 7 tarikká yó endilla drone loiyóre dhoóñr bom ókkol dhalonor zoriya endilla ziín niki Ruáingga góror mazé accíl, héçe bútore endilla duizon hé durot mori giyé goi, ar 12 zon foijjonto beca beci zohóm óiye, ar héçe zibá niki Nasir hoó, íba yó zohóm háiya accíl. Arekbar 8 tarikká Nasir hoóde híba beca beci zohóm óiye, guli niyalai no fare, ar endilla zohómor zoriya dabai ocúd no fonor zoriya mori giyé goi de yíanoré dahá giyé. Ar endilla dusra bar bom loi hámla goronor zoriya duizon maiyafua, ekzon morotfua zohóm óiye, taráre endilla dabai ocúd goittí yó beca beci muckil ói giyé goi. Ar endilla Ruáingga ókkol mosjidor mazé zettót juma foitto giyé, Mok bagiye moka faiyóre goto hailla ziyán niki Mongnifara asé, Mongnifarar ziyán niki Fosindagor tún hás goríyoré Mok bagi ókkol gudár hañsa hañsa, zolor hañsa hañsa zaga loiyóre táikke dé, héttu táiyoré 12 baze 5 minitor mazé endilla andasanda guli ókkol maronor zoriya 10-12 wá foijjonto maijjé, ar endilla maronor zoriya uggúa Ruáingga endilla théngor mazé guli háiye hoóde yíanor yó zana giyé. Ar Mongnifarar Fosindagorttún endilla zaga loi táikke dé Mok bagi hítara mosjidor mazé zadde Ruáingga híinoré endilla urusul guli ókkol solonor zoriya beca beci Ruáingga ókkol endilla dáiye goi. Ar ziyán niki Monnifarar mosjid asé, híanor dháke ekkada góror mazé uggúa Ruáinggar maiyafua 15 bosóror nise boc óibo dé, endilla théngor mazé guli háiye dé yíanor yó zana giyé. Ar héndilla théngot guli háiye dé íba siriyoré niyaloiya nái, ar dabai ocúd goróiya nái dé yíanolla buliyóre beca beci maiyafua híba tokolif far hoóde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mongnifarar loi dháke asé dé ziín Mok bagi ókkol asé, ítara hás goríyoré Mok bagi ziín niki asé, ítara farar hañsa baade ziín niki gudár hañsa, zolor hañsa, ferar hañsa hañsa zaga loiyé. Ar Mongnifaijja ókkolóre dómki dedde, tuáñra farattún niyoli zogói, añárattún military loi larái gorá foribó, eén hoiyóre dómki der. Ar ossú zodi tuáñra no niyolodde ói tákile añára fottí din endilla guli ókkol, drone loi bom ókkol marat tákiyum buli hoiyóre dómki ókkol dedde, yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mongnifarar mazé Ruáinggar torfóttun military councilor mazé hoilé dé endilla Ruáingga hín beggílinoré háñtto foijjonto cúde átiyar diyé hoóde yíanor yó zana giyé. Ar Ruáingga ókkolór mamela ziín niki asé, iínor babote ICC kuthor mazé ziyán niki bisar solér yíanor babote mocowara goríbolla zibá niki Bangladecór Foreign Minister Muhammad Hasan Mahmud hoóde zibá niki asé, ibá loiyódda ICC kuthor Chief Prosecutor Karim Khan hoóde ibár dormiyani mazé mocowara uggúa óiye buli hoiyóre ICC kuthor Twitter account or mazé leikké dé yíanoré dahá giyé. Ar ziín niki duniyar bisar mutabek hás gorí duniyar kuthor mazé Ruáingga koumor ziyán niki bisar ICC kuthor mazé solér yían endilla nizam ói giyé dé híanolla buliyóre Bangladecór Foreign Minister or torfóttun endilla hítarar babote sual goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecór kemor mazé tákonor zoriya Bangladecór sodori ar pablikor hefazoti entezamolla beca beci muckilati halot solodde, inor babute yó mocowara goijjé buli hoiyé. Ar goto Julai macor mare Bangladecor ziyán niki Koksbazar kemp asé, yíanor mare 4 din foijjonto ICC court-or chief prosecutor sofor giyé de héçe, ziín niki zulum háiye de jenosaidor, ítara ziín basiyot ókkol asé de, ziín Rohingya ókkol, gobá sakki ókkol asé, ítara loiyóre kesor babote hás gorí mocowara ókkol ítara endilla boyan ókkol diyé de híinore fúniyóre aij foijjonto héndilla Rohingyar mamalar babote honókkán result no aiyé. Aró híyarottún Arkanor bútore átiyar doijjé de faáñti ókkol loi, military council loi mukabela ókkol ódde héçe Rohingya ókkolore átiyar doriyóre mukabela goríbolla military councilor torfóttun mojbur gorér, ar íinot insáni hókor ham ókkol gorédde híinor babote yó mocowara ókkol goijjé buli hoiyóre yó hoiyé de híanore zana giyé. Duniyar muúntu dahái de Rohingyar mamalar babote mocowara goríbolla giyé héen hoilé yó híba hás gorí Bangladecor mare ehón ziín niki halot ókkol hókumotor uore barota soler, inor babote hás gorí student ókkole zibá niki protest goré, inolla buliyóre Bangladecor hókumote ziín mamalat ókkol asé, inor babote saik goríbolla héndilla involvement zedún niki asé, inore niyalaibolla buliyóre kucíc gorédde héndilla thaimor mare uggúa Australiar legal firm, Australiar uggúa kanunor company, ibár torfóttun Bangladeci kessú ókkole represent goríyóre ehón ziín niki student ókkole protest goijjé de héçe manúic ókkol cóta-cóti mari félaiyé, ar házar házar endilla dóri félaiyé, ar zaga ókkol borbad diyé, endilla ziín niki asé, inor babote investigation ICC court-or torfóttun goríbolla buliyóre endilla kes ekkán file goijjé, ar kes file goijjé de, petition file goijjé de héçe Prime Minister Sheikh Hasina baade kula hale aró 25 zon foijjonto endilla criminal buli hoiyóre tarár hélaf ICC court-ottún saik goríbolla 26 zonor nam ókkol endilla law firm híbar torfóttun diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki ehón soledde hálot híba mari, ziín hókumotor torfóttun protest gorédde hítarar hélaf endilla hódor baáre ziín niki átiyar ókkol estemal goijjé, inor zoriya endilla beca beci pablik ókkol moijjé, hás gorí student ókkol moijjé de híanor mari, zibá niki Jamate Islam buli hoiyóre asé de híba adda Islami Chhatra Shibbir, ICS buli hoi asé de hítara asól zimmadar de híanolla Bangladecor hókumotor torfóttun hítara duniyuare Jamate Islamor da ICS zibá niki asé, ítara duniyuare terrorist organization buli hoi Bangladecor hókumotor torfóttun faisala nama kada niyalai. Zibá niki protest soille híba mari 200-or uore foijjonto student moijjé de híinor asól zimmadar Jamate Islamor da ar ítarar loi taallukat asé de Chaunda Apui ziín niki asé, ítara 2009 mare zibá niki Bangladecor mare Athempe uforedde banaiyé de híba mutabek Bangladecor foreign zibá niki Pithaiye Wenji Home Minister or torfóttun 1 tarík August 2024 or din duijja elan goijjé de yíanor yó zanai. Ar zibá niki héndilla student party ókkol asé, ítarare Jamaat Islam party ziín niki asé, ítarar torfóttun uksai donor zoriya decor bútore endilla fosad ókkol foida óiye, ar Jamaat Islam óde íbaye BNP party zibá niki asé, íba loi milla ar tara duniyuwa mili zuliyóre endilla decor bútore fosad ókkol baráibolla buliyóre kucíc gorédde, endilla sobut fottor loi faiyóre ítara duniyuware endilla terrorist organization buli hoiyóre añárar torfóttun elan goijjé. Ar ziín niki Jamaat Islam asé, híbare hás goríyóre Bangladecor mare uggúa dhoóñr siyasi party hísabe mana za. ar deri foijjonto ítara Awami Lig hókumot zibá niki asé ibár loiyóre mukabela ókkol gorí aiyér. Ar Jamaat parti zibá niki asé híba 1971 mare Bangladecór azadir thaimot mare Pakistanor héçe agottú tíyaiyóre endilla pablik ókkolore zulum ottasari ókkol goijjé buli hoiyóre Awami Ligor hókumotor torfottún Bangladecór bútore endilla bidecór ziín niki kúr ókkol banaiyé íba mutabek Jamaate Islamor lidar 10 zon foijjonto héndilla fáñcir hókum di fáñci diyé de héndilla yó asé. Ar 2013 Ogost macór 1 tarík loi diyóre Bangladecór ziín niki High Court ókkol asé híinor torfottún Jamaate Islam parti zibá niki asé híbare búthor mare góli no fare fán endilla bon gorí diyé kanuni torika loiyóre, kintu búthor mare góli no fare fán kanuni torika loi bon gorí dilé yó siyasi duniyar mare Jamaate Islam hoóde íbar torfottún ekkán mozbut ham ókkol gorí aiyér. Ar Jamaat hoóde híbare 1972 or mare hás goríyóre endilla dórmore muúntu diyóre golot estemal gorí hóraf kam ókkol beca beci gorónor zoriya aijja 50 bosór baade yó ódode híbare terrorist organization buli hoiyóre arekbar híbare elan gorédde yiánor yó dahá za. Ar endilla ziín niki musolman ókkol asé, ítarar hélaf hás gorí dhoilla bodhoilla torika loiyóre hár uggúa zati arekkán zagat mare zulum ottasari ókkol goríbolla kucíc ókkol goré. Ar ehón ziín niki Mongdu Butidongor mare endilla Ruáingar átiyar dóijje de faáñti híinore Islamist wadi buli hoiyóre, endilla Islamist jihadist buli hoiyóre, duniyar muúntu sempati hásil goríbolla Mogor torfottún tarár midiya ókkolore estemal gorí dhoilla bodhoilla propaganda ókkol féladde yíanor yó dahá zar. Ar híanolla buliyóre Mog bagir torfottún hítarare endilla mosjid, modorosa, moktob, baade fara fara endilla ziín niki mura ókkol asé, iínore ekkán baade ekkán ekkán saik gorí gorí taráre Arkanottún udda sáf gorónnan thaim aigiyói buli hoiyóre, endilla zibá niki Bormar Arkanor bútore Border News Agency Mogor asé, íbar torfottún legedde yíanor yó dahá zar. Ar endilla hítarare sai sitiyóre kucíc gorí hótom gorá foribó, kiyólla hoilé tará mosjidot mare, mosjidor girat mare, mosjidor dhake gór ókkolot mare, murar bútore átiyar ókkol garáiyore, ar ítara moka faile mottor manúic ókkol mare, faijja ókkol mare, Mog ókkol mare, eén hoiyóre endilla Mogor midiya ókkolor torfottún dhoilla bodhoilla propaganda ókkol féladde yíanore dahá zar. Ar ítarar torfottún bout endilla elzam ókkol lagaiyé, kintu Ruáingar ziín niki átiyar dóijje de faáñti ókkol asé, ítara Mog pablik honíkkore no maillé yó yíantu Mog bagi maijjé de híinor yó endilla pablik maijjé buli hoiyóre endilla elan goillé yó tará híin fadda giyé goi, kiyólla ítarar wei zum ókkol faánor zoriya. Ar ítara aró Ruáingar midiya ókkole ziín niki sóiyi sóiyi Arkanor hóbor ókkol tulér iínot héndilla military council e zendilla hoór héndilla Ruáinga ókkol nam diyóre, ítara Ruáinga no Muslim ókkol, Bangali ókkol, ítara héndilla golot hóbor ókkol tulér. Ar Mogor midiya ókkole ziín niki tulé, iín Mogor lobi hás goríyore, Mog bagir lobi gorédde héndilla midiya buli hoi, koros diyóre héndilla social media mar post gorédde asé. Ar héndilla tarár torfottún dhoilla bodhoilla information ókkol, golot information ókkol, zendilla Bormar midiya ókkole ziín niki asé híin Ruáinga ókkolor hélaf gorér buli hoiyóre dhoilla bodhoilla hate speech ókkol goríyore Arkanor bútore fosad foida gorér ar Mogor biccacottún fori zargói, eén hoiyóre yó hoór. Iínottú saá dóite gile Ruáinga ókkol ziín niki asé, ítarattú Mogor biccac kiyólla lagedde? Mog bagir biccac kiyólla lagedde? Ruáinga koumor zomin, Ruáinga koumottún alok asé, Mogor honó zorurot no, Mogor honó fot dóradóri gorá no forer, ar Mog bagir zorurot nai, Mog bagiye Ruáinga zominor mazé aiyóre hári lodde endilla asé de. Ruáinga ókkole Mogor zagar mazé aiyóre hári lodde endilla to nai. Mogor farar mazé aiyóre Ruáinga ókkole zulum goijjé de nai. Ruáingar farar mazé aiyóre Moge zulum goijjé de asé, Mogor zaga zomin, zedún niki gór bari ar cis bis asé, ín beggín sur gorí goríyore tarár fara ókkolor mazé lizar goijjé de héndilla asé de Moge. Ar tará Ruáinga koumor fuaindóre dóri dóri lizaiyóre zulum gorér, ar héndilla ziyólhánar mazé macámaci félaiyóre, endilla hána fina no der. Ar de niki Ruáingga ókkolor sis bis asé, ín beggín áñçai loi zaiyóre Ruáingga ókkolore endilla mojbur bonibólla hálot bana félai de, ín óilde Mog. Ar tará tará larái goró buli hoiyóre mazóttu Ruáingga ókkolore dhál hísabe banai de, ín óilde Mog. Yíanolla asól ducmon Mog. Ehón zibá niki dhoóñr ducmon accíl íba Arkanottún hótom ói zargói. Ar dusára ducmon zibá Fujjarittún ducmoni asé de íba óilde Mog. Íbare sáf goríbar thaim aigiyói, yíanolla Ruáingga koum beggín ettefak óiyore ham goríba buli acá gorír. Ar Arkanor mazé zedún niki mukabela goródde, Ruáingga koumore hefazot goríbolla goródde, sóiyi Ruáingga koumolla ham goródde endilla dekó de dekíle beggíne ítarare sáñti diba buli acá gorír. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buli ore beca beci cúkuriya. Ar báiyor hañsé foóñsai de mone hoó de dekíle share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.